Era eyamo yogoikerania obochenu ase ogosibia na korwaria omochando bw'echinda imensemo ebunge Nyaribari chache county ya Kisii insi ababatani b'ekiombe ekio oyokorigia ekerogo kia obojumbe ase ensemo eyo Joel Okengo Nyambane nigo rituko ria rero banyara gotarera chiamate ao ime yakerera na gosiarera amariogo na korusia chinda ase ensemo eyo nigo baria bamenyete nechinda baborigwe gwesokea na konyora obokonyo obwo ase boigo okoboriwa kwarurwe na kobekwa obochenu bobekwe eri gokora mochando oyo. Ile kali ya leko kushofa inyalera. Ile leko kushofa inyalera. La asili abana asili. La kuna jamana. Nimo kama mwaka. Nimo kwa nyumba. Nimo kwa abana bakandi kwa kuna kwa. Wale na wakuja. Nimo kwa raisi. Samali tangoro Sofia Nyanumba. Sofia kwambuka Nyanumba. Mbiyamona sowoja. Mwesimi wo mbiyamona saba watumiro bakuchiba nyari ko batokonyiro monene bana bane mbali kurara. Namo kunyara ko mo gotokonyo. Omanyene none nyomba timbwati none ase bakurara insi namo kunyara ko mo gotokonyo. Iga sofa chi family twanyara ko batogotarera. Chia tuareto chichi bwato mochando yo iga bwechinda echi family 15 eyebono ne ya 16 target yaito no ko make sure nga twanyara ko batogoyo etakere ward ya Nyaribari chache twasiriri mochando yo iga bwechinda ndige ntonda nyara ko baginko batebinkeri nga oyo no mochando nande no borwaire monto tanyara ko bagagosoka tigakero montesoki erinde tosiri omochando oyo igato chikorenta amarwaire anda amange so emebere yaito kiagera abandi ngoncho kabare bakemetu tibasoka besoki ntundore tayare ko erinde erio omogambi anyara ko bagakobakonya.